nilai tatanan itu agama Yahudi Nasrani. Kul mutawat ila Muhammadin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini kepada Allah ayu Islam ayu Islam kata Islaman hingga ini syabur sama-sama itu benar. Ayu Islam Islam dua yo kita buat ikual kita ini tunjukkan aliril hasan ikual kita tunjukkan. Wa ma teopo wae adhu kang saliyane ikilah Islam to saliyane al-huda iku dolalin sesat. Ini masalah akidah. Waleni tabak ta'ala lamun anut sira lamu qasam utawi lam qasam tabak anut sira ahwa'um ing hal-hal sing sifate hawa nafsune Yahudi Nasrani. Allah dirupane ahwa ayat punaka kang ngajak-ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaha maring ahwa fardon ing dalam pengandiane. Fardon ing dalam pengandiane utawa ing dalam parilane. Badal lagi sausa perkara sakang teko lagi ka ing sira menal ilmi saking ilmu. Ail wahyu tiksi wahyu minallahi sange Allah. Malaka orana iku duwe sira malaka orana iku duwe sira minallahi sange Allah. Mi waliyin utawi kekasih sapa wae. Ya paduka kang nyong jaga sapa wali ka ing sira. Wala nasirin lan ora wong sing nulungi ya menauka kang nyegah sapa nasir ka ing sira minggu saking ikilah Allah saking hukumane Allah. Iki London diangen-angen dipegali dengan lafaz. Terus walan tardo itu cara nahulan itu untuk nafil istiqbal berarti tidak akan ridho. Jadi sampai kiamat wong Yahudi Nasrani itu tidak ridho kecuali wong liya anut dene. Ning era Nabi Muhammad ya bayangane kanjeng Nabi Muhammad nganut dene. Ning era saiki wong Islam sing nganut napa? Paham kamu ini? Jadi sampai kiamat itu wong Yahudi Nasrani inginnya orang lain ikut dia. Tapi itu kemudian wong Islam itu salah paham. Nyongkone tidak sebaliknya juga sama sebenarnya. Wong Islam nanti mati kemudian wong Yahudi sing nganut dene walan nasar. Sama gitu. Tapi itu fenomena begini itu harus dianggap fenomena agama. Orang wong Yahudi Nasrani tok sing kepengen wong Islam anut mereka, kita juga ingin mereka anut kita. Paham ya benar. Sebab itu menurut tafsir Bedawi, ayat ini bukan tentang itu. Zaman delok tafsir ayat itu bukan tentang wong Yahudi kepengen kita anut mereka, tapi iknatun lirrasul fi tama'il imani. Ini sebentuk ayat di mana Nabi kon putus asa, kon ora berharap. Nah wong Yahudi yang Nasrani sing wis njarem iku dadi napa iman. Iku padha be ayat fala alla kabakhiun nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal haditsi napa asa. Orang kowe malah susah awak mbok rusak dhewe. Mau perkara wong liya ora gelem manut kowe. Fala alla kabakhiun nafsaka. Enggak tunggale wong latihan nyai gelo nganti turu. Perkara nu tangga-tangga wong ora seneng tidak apik. Paham gak ya? Pertuntang wong ketangga piye wong kok gak kena dijak apik. Akhire awake dhewe rusak mergo mikir tangga-tangga ora kena dijak. Gara-gara seneng Quran, hafid seneng tajwid. Piye wong ono semaan ra dirgani ngundang semaan gak sih? Regani. Wis kere nyiksa awak. Ya salah dhewe to, Gus. Cek dirgani cek ora ben ade dhewe urip dhewe. Nak delok ayat mau gak fala ala kabeh nafsaka iku mirip luwih masuk akal tafsir Imam Bedawi. Jadi dene nafsiri ayat ini sebentuk iknatun lir rasul fi tama'il iman. Ini dipadakna ayat napa fala ala kabeh nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadits. Mana kalau balik matur kamu mau ngaji ning ndi matur. Wong dadi kiai kudu sombong, kudu ana sombong, tapi ora krana sombong nyepelakno wong liya. Sombong bahwa dengan membawa kebenaran itu dia para pengiran di sikatan pengiran. Soal urusan orang dia senang itu apa? Sifat sombong dibutuhkan. Nanti sampai walau kibriya ufus samawati wal ardh. Nanti sifat sombong dibutuhkan. Sombong itu wong Jawa salah kaprah. Jadi sombong dianggap omongan itu dianggap meliti. Dalam arti ini sombong cara Nabi batarul haq wa qamtun nas. Satu perlawanan terhadap kebenaran dan menurut sombong. Tinggalnya ke Fatah didik 10.000 ke Safir di duit 100.000 tak kok itu didik biru makanan didik mas terus lumayan ambek wong sing wah kamu didik 100.000 jas itu cara pikiran sombong sing panen didik kesembunyi panen didik itu berarti mendekati tidak syukur sementara sing muni didik akeh
mendekati napa? Syukur. Cara pengen. Cara manusa sing muni dhek akeh 100.000 dianggap sombong. Kudu duwe eling. Ndak bisa. Kayak aku ini ngaku ngalim, bicara pengiran malah saya rasanya. Mulai dulu nabi-nabi biasa nih, alamu anamu ala kulli syai'in qadir, ini alamu malah salam. Nabi Yakub ketika anak-anaknya protes, kowe ora apa? Ini ara malah sarun, ini alamu malah salam. Karena dalam kesederhanaan itu ada keangkuhan, yaitu mau ngakoni nikmat Allah. Jadi kita bedai zaman Allah bayangno misalnya kowe mbek bojo, kowe dikai sarapan pecah. Semuanya aku mencilih ada sarapan di rumah betul, bujum tersinggung. Padahal omongan sopan. Atau mulai pas sarapan ini istimewa, itu bujum. Lah pangeran itu begitu. Allah itu paling tidak suka kalau memberi nikmat satu lukmatan Allah kaman. Kemudian orang itu tidak ada angkuhnya, jadi enggak. Itu Allah gak senang. Ono wong dikei nikmat terus gak ono asarun nikmat, gak ono bekas-bekas Allah. Benar ada. Ya orang-orang hadis secara Quran itu amal nikmat kan. Makanya di mana itu dibabkan khusus. Dawuh-dawuh Abdul Qadir si mimbabi tahadus. Wewak sombong kafir. Seratus mau sombong tak nawa sombong ya kaya. Malah nih zaman medui mulai zaman kene mun sampai saya itu biasa. Kiai kaya aku saya wis ra ono. Itu kan cara wong kesannya kan apa? Sombong. Tapi itu sebentuk ekspresi kena. Kowe ngono risaten omong. Wong marah koyo aku wis ora ono marah ya seneng ngaji. Jos tenan lho. Gampang, iku sombong kan sesuai modale lho. Kayak Mas Afif yo ngono. Wong top ya aku. Wis masalah akeh kuwate dik berju. Wong dal kasus yo akeh utang yo akeh. Tetep berjuang ku nak ra wong jos. Ora ono ae. Adal dene wong sing keluarga lho. Sopo yang rada utang di Indonesia? FCJ itu utang, ya negara itu apa? Utang, lahir itu utang, nalar ada di Indonesia. Nah lahir rada utang di Bapak Amitoni wis duwe utangan, kelahiran gue nyambut kue ya wis duwe. Agak diutangan duit sapaatan apa enggak? Misalnya ra utang, mergo mertuane api ya. Jadi kita kasus tok lah, cara nuruti kasus terus. Itu eling-eling. Jadi asarun nikmat ya, itu nih adelan. Mana aku alhamdulillah tak luat kan muridnya. Misalnya anakku seneng jajan nopo larang lah, misalnya saya ketemu lah tak tuku. Aku ora tuku jajan saya ketemu, tuku seneng. Itu setan itu paling mudah melewati Bani Adam lewat rasa rasanya. Sebab itu Quran melawan kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika falyafrah. Anu wong ora bunga itu setan gampang. Mengenai wong stres, wong jazab, wong gampang itu mesti wong gampang susah. Jenis wong gampang dulu. Sampai dia jadi hafal, sampai dia pedot. Sampai wong kita itu malah selamat. Itu cara Allah itu lebih senang sing kita itu kak. Kalau bandingannya lebih dekat ke syukur. Syukur ya khusus ya syukur. Itu ideal jenis apa? Mau orang pilihan kak. Orang pilihan. Itu apa sing kita itu? Itu sunnah itu memang. Itu sudah sunnah, harus kalian proses. Padahal busuk dulu. Iya, dulu Nabi kan begitu. Awalnya latihan jadi Nabi kan ketika umatnya menolak susah sampai kita wala tahzan alaihim wala taku fi dhaikim mimma yamkur. Wala tahzan alaihim mati juga. Nah, ini bangun ada yang kok pengen jadi kiai di ruangi poso di masyarakat itu. Nggak apa ruangi poso. Kok malah nyiksa? Wah rasanya buan. Memang harus begitu, harus punya keangkuhan begitu. Kalau kita sudah tidak punya keangkuhan, itu yang menang mereka. Paham ya? Jadi ini. Nah, sebab itu ayat ini, nak cara Imam Pedro, ini melatih Nabi supaya punya pendirian yang kuat. Maksud itu jadi Nabi, itu mau ditugas tabligh menyampaikan. In alaika illal balagh. Sausiku kira rasa tersiksa, rasa bagiun nafsak. Mereka mau ilam yu'minu fi hadzal hadis. Hanya karena mereka tidak menerima. Bener kanca-kanca itu sampuan wong dia orang ngelem awal dhewe. Sebenarnya agak ngeluh gitu ya. Nah, itu sebenarnya. Jadi nunjukno, ini pentingnya ngaji ke ulama. Jadi kalau mau tafsir itu berbagai tafsir. Saya itu milih yang mendekati shorihul ayat. Jadi di antara tafsir-tafsir itu nak kita hafal Quran, nak bisa mengukur mana yang lebih dekat dengan shorihul ayat. Kayak tafsirnya Bedawi tadi kan mirip dengan ayat fala alakan apa? Bagian nafsa. Jadi tafsir ini iknatun bir rasul. Itu sebentuk
Nabi diputus asakno sangka arep-arep napa? Iman ini. Saya bisa aku tuh kalau kitab video ini kan orang nonton ini. Oke, ini. Apa sinau khatam berarti itu? Ngaku kitab Mbah Dimyati. Dimyati yang Hendri. Karena sebut itu menasam surat sih kok ya. Mbah Dimyati apa Mbah Bedi? Jadi Tuban. Asli. Mbah bapak itu. Jadi Mbah Bedi ora bin Dimyati. Mbah Bedi duwe Mbak Yu golongan ibu Kisah, golongan ibu Mbahku. Terus Mbak Siti untuk keluarga sarang, untuk adik ibu Mbah Mun. Terus anak Gusmat barang. Anak Gusmat ya keluarga sarang. Apa keluargaku kok. Begini itu di kitab Pak. Itu yang marisi di saya itu Pak Medi. Terus saya ini Mbak Lukman termasuk dibagi-bagi kalau Mbak Siti. Apa aja untuk tafsir itu? Tak pernah aku galuk mana nih bagus yang itu. Kalau aku tahu sinau hatam ya terus. Barang hatam tak baru aku tak bar terus aku tuku dewi itu supaya nyari. Ngalim gak wong takrirane ya ketara khas wong alim takriran khas wong alim. Ayat iki iki surah di siji itu. Bismillah. Mahir. Ini nak nafsiri itu. Itu terbatas malaikat turun. Kasih ikut gimana terus itu sesuai saya kangen lah itu halaman itu untuk itu mulai nulis saya tuh ngene model lah yang mana itu tiap cetakan beda-beda jadi ya enak nak tinggi kurang untuk gampang ya itu modelnya ini takrirane apa akeh. Nah sing edisi saiki iku disari. Dadi dibarno. Dadi takrirane sapa, takriran taktik ora. Saiki kan nak sponsor kitab ana edisi munaqqah niku wis baru saiki liwat edisi ulang niku lho Pak. Saiki kan kitab sing cetak saiki kan wae agak dhisik. Gara-gara nglebokno komentator jare saiki. Yang iki penggawean dong nganggur. Nah ya bener tapi ketoke luwih tahqiq apa. Saya sampean tinggi kan? Anu ning isor. Oh, takdiran ning isor terus video ini berarti. Ya itu gampang wae bahas itu ya, Mas. Wae bahas. Lu bentar sampean dari cara nafsirkan ulama itu. Angel njer kan asing edisi gitu entah apa. Kalau nulis itu. Sama ya tian aku mini hutan. Kaman tafi hidayah fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Itu mulai ya Bani Israil apa ya perhatian. Seperti Ata mururan nasa. Itu kejadiannya sesawal kan kuat itu apa? Iya ini. Kan itu saja. Mungkin dekat itu sekali. Nanti yang dua itu enak gak ya? Contoh apa? Iya, kerjaan gampang. Contoh gampang. Gitu. Mulai ketemu. Jadi mari ke tengah ya, takdirannya karu-karuan dia. Walan tardo. Ya, walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani segala zaman ini kita. Itu 185. Itu risari. Mengenai video itu 185. Kita sudah nomor. Iya. Walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani hatta tasabi aminatahu. Mubalaghotun fi iknatir rasul min islamihi. Jadi orang-orang menyangkut satu mental. Kalau satu mental itu sama. Ketika kamu bilang orang Yahudi tidak akan tiba kecuali orang Islam, doa orang Islam yang mana tuh perasaan? Perasaan orang Islam yang mulia kan anut. Ini, jadi orang perasaannya mana pak? Itu dari perasaan santri orang dia jadi santri. Jadi PNS uang dari santri kiri jelas gaji. Jadi PNS agak ngalau uang. Ya, kalau orang jadi PNS diutang santri, santri diutang PNS pirang. Mesti perasaan PNS aku di sekolah berijazah. Tapi dari santri. Ya, itu kan orang baru itu tiap kelompok mesti nganggap kelompoknya yang
benar. Jadi ini menafsir itu artinya ini bukan masalah orang lain supaya ikut apa tidak ikut, itu sama mental begitu. Tapi mubalaghatun fi ignati rasul min Islam. Ketoke lah aku gak sebagai orang yang punya perbandingan. Tafsir ini lebih mirip soal riwayat tadi. Fal alaka bagiun. Jika mana emas terus marah ini oleh marah para ngomong Islam. Ulah apa banyak salah. Marah ini gara para pamer wong benten nganggo web buan ini nyekso. Jadi malah istilahnya mubalaghatun. Jadi gitu. Jadi ini memperdawi ekstrim satu. Mubalaghatun fi ignati rasul min Islam. Tak payah itu dia. Jadi semak repot-repot. Apa? Terus ayat ini diterusno mbek walaihi tabadah wa. Lah iki ya penting ayat iki. Nak kowe anut ahwa. Iki dawuhe pangeran ora wae ini tabak tamil lah tapi napa? Ini rumakno dari ya. Jadi menghitung per alfa. Kenapa diredaksekno ahwa bukan millah? Millahnya orang Yahudi Nasrani dari syariat itu banyak sekali yang mirip Islam. Kita beda dengan Yahudi Nasrani itu kan hanya menyangkut akidah saja. Misalnya Kristen Trinitas, paham ya? Yahudi juga mengakhiri kenabian Muhammad. Tapi banyak cara syariat itu mungkin sampai 80% sama. Sebab itu yang nggak boleh diikuti ahwa bukan milah tadi. Dan milah mesti podo toh tak. Mbok Yahudi paling gendut atau itu hukumnya maling mesti jawab haram. Tapi hukumnya zina, ya. Kamu udah nggak paham ya? Jadi tidak bisa kamu tentang agama Yahmawi karena milahnya, karena yang salah paling trinitasnya. Kalau milahnya mesti podo dari. Wong Kristen buat apa? Hukumnya nyolong mesti apa? Haram. Hukumnya demeni bojone wong mesti apa? Dan mereka juga punya hukum mungkin salah mlebu neraka, sing bener mlebu. Wah, itu hebatnya Quran. Itu menunjukkan Al-Quran itu balik. Jadi bukan berbakat milah tarum, tapi menyangkut wali kita dan apa? Ahwa. Karena kalau yang tidak ahwa itu berarti yang sedang sama dengan kita. Lah yang sama dengan kita itu dimaksud Quran ini musaddiqal lima bayatihim Taurat wal Injil. Paham enggak ya? Loh iya lah. Karena ketika sama kan berarti masuk ayat musaddiqal bayatihim Taurat wal Injil. Karena ya banyak yang sama tuh kan. Misalnya tentang keharaman mesti bodoh tuh kan. Buat agama jiwa yang ngaramno mateni tamu zina selingkuh. Mulane Pak Vatikan nanti saya juga beri pengumuman atas nama kerajaan Tuhan, atas nama Vatikan bahwa IMF harus bertobat karena itu riba menjerat kaum miskin. Ya sama dengan pengumuman Rabitatul Alam Al-Islamiyah. Vatikan kan pengumuman resminya juga bahwa saatnya dunia ini terbebas dari jeratan apa? Rentenir dari riba. Ya sama teman-teman. Kalau yang atas nama agama mesti sering sama. Tapi kalau ahwa lah itu ini. Nah, Budi Sombeda, no. Ketika Islam melawan Kristen tentu satu jelas akidah Trinitas. Nomor dua ahwa. Kalau syariat itu kadang pas sama kayak ini dalam halal sehingga musaddiqal benedim Taurat. Itu hebatnya Quran. Aku mulai ngalim Pak, bermoto ahwa aku sadari ya. Karena ya tidak semuanya keputusan Kristen itu ahwa. Gitu. Wong Islam utang jasa mbek wong Kristen. Nah, dalam masalah Nabi Muhammad. Kalau ini sedalu kula jenenge Yogyakarta. Senin sore kondisi seminar di Jogja menyangkut rekonsiliasi agama tadi. Orang Islam itu paling utang jasa banyak sama orang Kristen, terutama sama pendetanya. Kenabiannya Muhammad itu yang maklumat Abu Bakar Umar, tapi Rohibu Buhaira Waraqah bin Auf. Sing terkenal Nabi Muhammad itu sinten? Pendeta-pendeta wong roh kabeh. Nabi Muhammad rong lahir sing ngeramekno nabi akhir zaman pendeta-pendeta apa? Kristen. Wong Islam roh apa ora arti pengetahuan. Wong ummiyin. Jadi gunjingan sak donya nganti Waraqah bin Naufal sampai Hira Klumul dan sinten Abu Sufyan tidak konsultasi Rohibu Buhaira. Itu menunjukkan bahwa semua agama itu saling memberi informasi. Mulanya dari Quran termasuk pidato Nabi Isa wa basyiron bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kalau Nabi Isa itu enggak di antara pidatonya ini Rasulullah ilaikum. Tapi termasuk di sini wa basyiron bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sehingga ketika informasi itu menyebar, orang sangat yakin akan ada Nabi akhir.
Itu yang terkenal pendeta-pendeta apa? Nasrani. Lah cuma setelah benar-benar Muhammad itu lahir, ono sing dadi iman, ono sing dadi kafir. Itu kan urusan sentimen. Tapi yang menerkenalkan itu tetap lah sing dadi iman disebut ning ayat wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Yang akan sangat mencintai umat Islam ada orang-orang Nasrani. Lha alasan Al-Qur'an lucu gak? Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan, karena mereka para pendeta. Lha kok omong lagi dilanggar wong Kristen kok dilanggar. Tapi ada Al-Qur'ane sore. Mesti tak terima tuh, gak cara orang FPI, orang ekstrim mesti atau ngaji mesti perang andel. Padahal itu sore, ayatnya sore, orang ini tidak omongan ibadah, tidak mabum, tidak tafsir. Ayatnya sore. Berkata jika anda minhum mesti sina warubah. Justru mereka akui kebenaran karena mental rubahnya, mental kependeta. Sampai jadi makanya artinya gini, kenapa yang kita lawan ahwa-ahum, karena banyak yang di luar sisi ahwa. Ya kalau di luar sisi ahwa ya benar sama dengan kita. Termasuk mereka iman sama Nabi Muhammad. Tahu mereka? Waktu ketika sing iman ya wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu minat dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani ketika roh Nabi dengan sifat-sifat yang ada di Taurat yang Injil nangis gak? Yo kuwe ya Rasulullah sing tak enten. Terus dites kan jenengan. Ya Muhammad, bacakan apa yang diturunkan kepada kamu. Nabi maca Yasin wal Qur'anil Hakim. Ma asbaha hadza bima unzila ala Musa wa ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya ayat-ayatmu Muhammad dengan apa yang diturunkan kepada Musa pada Isa. Mulane imane wong Nasrani iku langsung sandure imane wong Islam umum. Mulane dari Quran wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minad dam. Alasannya apa? Mimma arafu fi'il madhi. Karena mereka sudah dari dulu arafu, karena mereka sudah dari dulu mengenali itu. Mimma arafu. Nah, yo arafu fi'il apa? Nah imane wong umira ilmu anyar. Mergo sangka pintu. Paham ya? Nah imane wong Nasrani sangka ilmu kuno. Mulane Nabi dawuh khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu. Orang yang zaman Nasrani, zaman jahiliyah ku pinter. Sekali masuk Islam ya luwih pinter. Mergo sudah stok ilmu dene wis duwe stok. Nah, padahal Islam lawaran ke Umi. Iku Umar mantan preman Islam. Mangger cerita ana ayat harame nyabu sing paling melanggar ya Umar. Mergo sisa-sisa premane ya tetep wis Islam lah ya habis salat ya nyabu. Maflais. Nah, kabeh sebab nuzul tentang khamar nang ibadah Umar kabeh. Nah, wong Nasrani ora kali masuk Islam wis ora arah haram. Paham ya, kena dirurut ke sejarah. Umar ora. Apa ngimami ngombe? Akhirnya butuh mata butuh niku sing kasus. Mergo sisa-sisa jahiliyahnya itu Mas. Kamane santri kok wong bedui. Dulu serang sopan kalau santri ini Nabi itu menjadi masjid ini. Tapi nak santri kau wong Nasoro Nasron sopan, langsung nangis mimma arafu tapi itu minat. Terus ente aku Islam pertama langsung iso nangis, langsung diperbandingan antara Taurat Injil dan Quran. Ayo, lo wis entek. Islam pertama nang di stok ilmu telu ora pinter, di stok ilmu Taurat Injil ditambah Quran. Soal langsung mimma arafu. Padahal Islam umiyin. Lagi kita bener itu istilahnya ahwa orang apa milah. Mereka nak milah kadang sama, yaitu dalam hal-hal yang kita sama. Mana masa fisir ini kenapa diredaksikan apa? Ahwa. Mungkin ahwa mesti salah tak? Ahwa mesti keliru. Mana ada orang Kristen, orang Islam nak menuruti ahwa apa? Keliru. Lalu apa ya tamarit takhoda ilahahu. Mana ada orang Kristen, santri nak nuruti hawa nafsu mesti apa? Iku hebatnya Quran. Jadi mau berbakas milah, berbakas apa? Ahwa. Mereka nak milah kadang bener loh. Dalam hal kita sama. Ada lagi sausep. Alladzina rupane wong akeh atena umul kitab. Lagi terus cerita. Kang maringi ingsun ing alladzina alkitab ing kitab mubtada. Dewa alladzina mubtada. Yaitu nabi ku maca sapa alladzina ing kitab haqqa tilawati lawan hakikat-hakikat maca ing kitab.
ya prauna bu tegese maca sapa aladina hu ing kitab kama unjila kaya diturunno bu. Iki fikih ya. Akhirnya pangeran ngelem sekelompok Nasrani sing akhirnya maca Quran padha mbek zaman maca Taurat in. Akhirnya piye? Ulai kayu ngono nabi. Mereka nak sing ora nuruti hawa nafsu mesti dadi iman. Iki menurut Quran bener nak teoriku bener. Mergo sing keliru sing apa? Nak sing yasluna hakka tilawati kok dadine iman. Ulai kau temung kono-kono kabeh iku minuna iman sapa ulai kabeh lawan nabi. Paham dari mereka? Ora ahwa'ahum tapi yasluna hakka tilawati. Iki nazalat fi jama'atin qadimu min al-habasa wa aslamu mereka yasluna apa? Hakka napa? Jadi kan itu dihitung enggak? Berarti ono Yahudi Nasrani sing yuharrifunal kalima min ba'di mawadhi. Ono ahli kitab sing yasluna hakka tilawati. Paham enggak ya? Nak sing yuharrifuna amawadihi berarti kafir terus. Tapi nak yasluna hakka tilawati kok dadine ulaika yuk minunan apa? Ulaika te mengkon-mengkono alladzina iku yuk minunan bi nazalat kemudian apa ayat di jamaatin ing dalem siji kelompok kodimu kang padha teka sapa jamaah melal habasa di sing habasa wa sambo Islam sapa jamaah. Lan ning sawi lan nafsi iki wa aslamu wa sor yatlunal Quran haqqat tilawah. Mergo dekne di perbandingan. Paham enggak ya? Ketika sudah Islam duwe napa? Perbandingan. Sampai mau tentang tarik-tarik itu haru kan. Ketika orang Nasrani Najran tekan kanjeng Nabi, Nabi pas ning dalu. Ketika Nabi ini masjid tidak garong di sini Muhammad. Jadi ketika Nabi di antara mereka kan ketok wajah ya beda, terus mimpi limatin saudara rambutnya ya beda, gayanya lugu beda. Udah ini ma asbah dari paling ya di sini Muhammad. Terus kita koi dites. Ya ngetesnya macam-macam. Madha punya 5 pertanyaan lah yang melakukannya ila nabi sinrohu nabi apa itu ma'awal itu ami ahli jannah pertama orang biswarga mangan apa dan bukan kita pakai teori rasional atau pakai teori sekuler tapi kan sejujurnya nabi jawab ya khas nabi dia ada juga bikin bukan khas kenabian jadi mereka kan punya stok kriteria Pak di stok no kriteria mata dia 5 pertanyaan sinroh mesti nabi yang pertama biswarga mangan Nabi dia juga bikin terus kenapa uang ada kadang mirip bapak mirip pak Nabi juga jawab itu khas samawi khas nawa samawi cara jawab nawa khas samawi khas langit itu akhirnya mereka iman karena cinta kau menelur coba bacakan apa yang diturunkan ke kamu terus fakor ayat ini kenuan lima arabu lani wa idza sami'u ma unzila ila rasul ketika mereka dengar apa yang diturunkan ke rasul itu asbab nuzul sempat di madana surat apa ya Yasin jadi di sini mak unzila rasul kan Quran enggak teman pasti nabi itu masih makanya ketika mereka iman enggak cara pengetahuan mbek Sayyidina Umar mbek mukmin-mukmin sing mantan preman ya langit dan bumi pengetahuan lho kayak bukan keadilan bukan kesalahan pengetahuan lho kayak bang, pengetahuan kan beda dengan kesalahan ya. Nah pengetahuan tetap hebat mereka. Lalu sama nak mau hati-hati sokar dicari. Sehingga Sayyidina Umar itu senengannya takok dua kesalahan, takok kabul. Mereka nak pengetahuan kan kalah nih ada. Orang kalah dia. Umar mulai cilik gento jadi preman pasar ukat. Kono mulai cilik pendeta. Uripe mau sinau. Tak. Jadi ketika Al-Quran makomnya perbandingan ya orang kok. Orang nyinaoni kelasnya perbandingan kayak uang Pak Do universitas kelasnya perbandingan orang kayak uang Arab di kok juga grup kayak angel latihan itu kelasnya mulanya istilah Quran mimma arafu itu nak sampai mau model taktik nak kurang mana nih yang ngono mimma krono perkara arafu mergo kadung tahu roh arafu abi ilmadi jadi mereka iman mergo sedurunge wis tahu roh entek ngawel mulane iso nangis, tapi itu minat iso nangis. Iman anyaran orang ora iso nangis to. Malah disebut mu'alaf. Lara dikai roti kafir meneh, malah lara iman-iman itu. Iman anyaran wae kon ngeki zakat. Karena iman jenis kene iki tak butuh zakat kok. Mudine tahqiq apa? Tahqiq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'as wa ma lana la nu'minu billahi. Redaksine ketara.
Wa malana lanu minu billah. Bagaimana mungkin kita ada iman dengan Allah? Artinya rasionalnya dia tuh tahu betul keharusan iman. Malah dia janggal. Kok aku ora iman alasane apa? Itu kan entek ngapa. Itu berarti tingkat ilmiahnya kan luar biasa. Lho aku ora iman alasanku apa? Wa malana lanu minu. Biasanya awal maka di LLL iman. Malah kuminati loh. Jadi iki ayat iki urut kaya dadi mau ahwa aku ora kena iki tapi sing nyatuna hakot tilawati dadine ulaika yuk minuna yo kita urut kaya nek diterangno wong alim kan urut dadi pas ceritane terus urut kan kita kenapa ayat ini setelah ayat ini karena urut kan ana ahli kitab sing anut ahwa ya tuh nah hakon apa ya nah sing yo ulaika yuk minuna iki kan urut waman desapane wong iku yakfur ngafiri sepeman di iklan kitab di kitab di iklan kitab al-mu'ta kang den tekano. Nah al-mu'ta sing ditekano lan awake sampean nganggo alif kenceng ya al-ma'ti. Nganggo alif apa risere? Mu'ta ya. Model. Bi ayu harifaru. Sajen mulang tafsir wong hafal Quran kuwi. Nah, Imam Suyuti kan oleh redaksi cek padha wae Quran. Bi ayu harifaru. Gambaran untuk ganti sopeman gue kita. Ini kan berarti mewakili yuharifunal kalimah mawadi. Jadi sing si ayu harifahu kan ganti ini ayat atau enggak? Yuharifunal kalimah mawadi. Ya kalau yang begitu kan berarti kafir kan karena melakukan tahrif. Makanya nak cara pakar-pakar ideologi dunia kan ono Kristen edisi tahrif, ono Kristen edisi original kan. Nah kayak Lukas, Bible, Matias kan edisi tahrif. Masuk bahasa kitab Injil kamu bahasa Yunani ketemu pirang perkara. Ini Ibrani. Mesinnya Ibrani. Mulane pesama tidak debat sampai pendeta Stanley Fisher kan. Bagaimana mungkin gambarnya Nabi Isa mirip orang Yunani? Rambutnya pirang terus ini bulu. Memangnya Nabi Isa itu orang Eropa. Ya. Gambarnya salah deh. Itu bagaimana mungkin Nabi Isa berpidato dengan bahasa Yunani? Nabi Isa kan rambutnya digawe pirang ya. Nabi Isa tapi lagi gawe patung wis salah cara bahasa kan. Gambar-gambar untuk keriting-keriting sidik ben raya Arab. Foto-foto salah kan digambar kok Saddam Hussein lho maksudnya foto-foto apa? Minimal kan ora digambar ala wong Eropa. Tak ngono nek digambar. Lho kaya tahu sejarah Nabi Isa di Bethlehem, di Bethesda kawasan iya kawasan kono. Raya apa? Bule. Lah padha ora-ora ya dimirip-miripno. Wis ketok lek kok ngono tok wis ketok ana takrif. Wong setelah sekian ratus tahun bagi kitab Injil ditulis nganggo alih bahasa. Kayak apa riwayat Mukhtalitoh, kayak apa versinya sudah masih darani kayak kelompok Nasturiyah, Yakubiyah nak neng gereja Bantul jenis Yakubus itu nak cara bahasa Arab Yakubiyah ya. Kan ono Nasturiyah, ono apa? Yakubiyah dan yang kita Iftaraqatin Nasara ala salah satu sirokin Yakubiyah dan Nasturiyah. Nah bahasa Yunani kan Yakubus ya. Bahasa itu kan ngono kabeh. Lah itu kan terus berubah total karena diambil alih ke Yunani. Yunani filosofinya anut sebelum Masehi kalau mengenai Sokrates kalau ya karena Yunani itu dulu pengikut filsafat kayak Sokrates, kayak yang terkenal Plato, Aristoteles. Orang berpikir filsafat itu kan sebenarnya hulul. Hulul itu orangnya ittihad, jadi penyatuan orang kepada Tuhan. Bahwa wadah manusia itu ya bukti dari Tuhan. Ya itu kan mirip. Ketok naung Yunani itu cara beragama itu anut kitab Injil, tapi sebenarnya anut filosofi khas Yunani. Ketika ada terminologi hulul itu Roh Kudus tak mirip teori filsafat. Sudah. Wah. Lha ora urut ketara masalah ketara. Kalau Indonesia waktu diwujud. Waktu diwujud manunggaling kawula Gusti. Iku mirip. Cuma tuirune wong Nasrani lah nak padha-padha ana ngono lha apa bisa tok sing bisa. Angger wong yo bisa. Bedane ning aliran Islam dadi aliran sesat ora angger wong sing bisa waktu diwujud. Wong Kristen malah lucu, sing darah dianggap bisa ngono mo. Ilfata. Padahal zaman Aristoteles, zaman Plato itu jadi filsafat. Nah, baru nonton terus ketara kan? Iya, sebenarnya itu bodoh kayak orang Jawa.
Kowe ra iso mungkiri nak grup-grup ku beda. Senajan ora dolalah tapi hukume beda. Mergo mbok runut iku mesti kok Buddha mek napa? Kaya acara selamatan. Takokne Buddha mek ini juara lan urusan apa? Selamatan. Saja juara. Biasa ya, nak betul gak iso baran Islam tuh ora iso. Cuma ketika Islam dimodifikasi ini diarani sedekah mereka. Bukan menurut tak bedane kan. Tapi ra iso mbok pungkiri nek iku bed. Maksud saji gambar orang Bali malam saja. Mungkin sarongan ngerasa ibadah, Bali sarongan. Tukang nyolong pelem di sarongan. Tukang nyolong bitek barang. Bali ya sarongan enggak sih? Thailand ini. Thailand. Mana nak kiai fanatik lah diputar sing suci. Bali mana apa-apa salah. Coba sebenarnya pausuannya dicoba. Pancen agama ora iso ora mirip. Khotet menyekel tekan. Pausuane dinyekel apa? Agama ora iso. Nara darani sedulur tau sedulur ora iso. Mungkin pancen sejarah padha. Ya cuma kemudian ana sing edisi tahrif, ana sing edisi dak. Tapi bentuknya gaya-gaya nek pos. Biaya sopan santun. Aku ora paus-paus kok ndelok-ndelok sopan. Dalil lama lu nata mripate wong ora gelem lho tak karuan. Gue nak kusik juga ada lah, lama. Kamu foto kan ada, jadi mirip semua. Mana tak ingat ya, dekorasi loh kayak kita ada teori ngaji bener kan? Sebenarnya foto kan ada, dekorasi loh kan? Mana bener Quran itu Quran detail. Ono edisi ahwa, ono edisi yasluna kata tilawah. Itu sing cara bahasane Quran ono sing edisi yuharifuna kalim. Jadi oleh Imam Suyuti diterangno bi ayyuhar rifai. Nah, cara tahrif mesti salah kan mesti. Lah sing tahrif ya faulai kamu mongkon man bumi ulai kayu alfa. Mesti wae mergo tahrif. Sing keteng kan. Di masirihim korona dadi ne ulai ka ilan nari maring neraka al mu'abbad dadi kang den langgengno alim mengatasi ulai. Ya Bani Israil, guru ilinga sira kabeh nikmat ingsun Allah dirupane nikmat. An'am tu kang paring nikmat sapa ingsun alikum ing atase sira. Wa anilan ing sak temen ingsun fadl tukun mutamana ingsun kuning sira kabeh alal alamin ing atase salam. Kados ini kak dadi Bani Israil temriki jek nunjuk satu ras. Dene iku turunane Nabi ya. Kok tulis ojo sampai ayat iki lho anak umpama enak dadi Bani Israil. Paham enggak? Ayat iki nak artine Bani Israil saiki gak mulya mergo kok ani fadl tukun. Ala menangan ya. Ra menangan ya. Mulane kamu nang puter, woy tulis tenan dari ilmu itu sampai kowe ngaji tafsir mbek wong sing ra roh sejarah, engko repot. Berarti kan bener teoriku, Bani Israil saiki Bani Israil nation. Mesti gak mlebu ayat wani. Allah. Padahal tuku. Lha jare wae ora kenak. Wes jahat mlebu wani padahal. Ya iki jelas Bani Israil dengan arti apa kak? Min awladi Yakub. Para Bani Israel yang menuju nama kenegaraan. Wa anilan sak temen ingsun fadl tukum mengutamakan ingsun ala-ala. Aku damel bisa kumisus badan ikhlas dakum ini ku ala-alami zaman di sini. Yaiku wong sak periodene dan wong Bani Israel sing tepaan waras. Jadi tepaan waras itu Nabi Yusuf, Nabi Muhammad itu tepaan sing apa? Waras. Nabi Muhammad bangen-angen lagi misanan. Ya ana Ismail bin Yahuda bin Yakub bin Ishak bin misalan minduan pokoknya satu warga lah aku takokno wong paling pintu secara ilmu tarikh yang ngono iku mau Nabi Muhammad Ismail bin Ibrahim nak Yahuda bin Yakub bin Ishak bin watakulan utia sira kabeh khofu utia sira kabeh ya man iki pentingnya ngaji nasab Quran ketara urut kan sampeyan ngaji mek wong alim kaya aku kaya bangun ketara kaya ngene iki lho kan aku bercerita nasabe Bani Israel ya terus wa idzib ta'ala Ibrahim mereka kita berbakat Bani Israel mesti gak bisa melupakan nenek moyang rupane sinten Ibrahim urut ya lha wong kok ora hafal tafsir hafal sejarah sawane Quran kan menculak iya lah ya oh tapi nak urut terangno nasabe Bani Israel terus iki bakat sinten Ibrahim mereka tonggake Israel kok sinten Ibrahim urut kan wa idzib ta'ala apa Ibrahim urut kan watakulan wadiya sira kabeh khofu tegese wadiya sira kabeh yaman ing siji dina la tadi kang ora iso nyukupi la tuhmi tegese iso nyukupi sapa nafsun an nafsun sapa wawawan nafsun sing awawan ya ing dalam jauh si anda terpisah
Walai balulan ora den trimo minha sange nafsu apa adun apa tidak apa tebusan acara begitu nah tidak ono apa tebusan walatan faulan ora manfaat ha ing lan nafsu apa safaten sapa walahum lan ora ono te nafsu ing saruna den tulungi sapa nafsu yumna una tik sing cegah sapa nafsu min azab urut agak bari iki kan wa izala mesti urut kan jadi gak iso dipungkiri tak Quran ra urut iku ora iso sawangane kan ado berbakat ahli kitab sing apik sing muharrab Bani Israil mencolot sinten Ibrahim nek bangen-angen ya malah sejarah iya asli temen saya berbakat gento bakat nabi kan ono Bani Israil lah gento jebule urut to Ismail wis apa urutane lho Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim Baturan ini ya surah Ibrahim nalikane muji sabar sing muji Ibrahim Fikir aten si kira Ibrahim, lagi ingin itu Abraham atau Ibrahim, terus jadi Brahman gitu orang bahasa. Aku nunjuk nak Quran itu kudu kira asal aku didiabaden. Mereka nak orang malah kita bodoh ni, kok kasus Injil. Kau fanatik kira hafaz, ya kira asim diriwayatin apa hafaz. Dia malah jadi pintu, meskipun kita ikut kira masih. Kau kita bodoh ni kau Injil. Quran itu bahasa Ibrani, bahasa ini bahasa Arab. Itu kadang-kadang ditetapno khas bahasa apa? Ibrahim. Paham gak? Lah, wong Ibrahim namun Ibrahim gak iso kok. Abraham. Mulane angger jeneng nabi malaikat sampean delok kok misale mangkana adwal Jibril, wa fi qiraatin Jabril, wa fi qiraatin Jabril. Iya ta? Mulane ning barat dadi Gabriel Batistuta. Kok Mikael ning gone Sofyan dadi Mikael. Iya ta? Itu ketok, nah agama samawi itu satu. Lalu lewat lesan sing beda-beda orang Arab muni Mikael, muni Sofyan muni Mikael. Malah nih teman kok delok nih pada tafsir Rasul. Jibril, waktu Quran itu puwi dong. Iku menunjukkan bahwa Quran bahasa Arab itu hanya menghikayahkan dari bahasa aslinya. Apa gak mau hikayah? Itu cara ilmu nahwu darane Arab muallad. Paham di sini Arab napa? Muallad. Cara bahasa Indonesia jenis serapan. Kata napa? Serapan. Jadi gak ikut punya bahasa, tapi apa menyerap bahasa lain. Ya, kalau Indonesia kan kita harus ikut musyawarah mufakat. Musyawarah ikut bahasa Arab, mufakat itu bahasa Arab. Mufakat kan kata muwafaqah kan. Jadi musyawarah sing dadekno cocok. Kena Jawa dadi napa? Mufakat. Oh, sahadaten dadi sekaten itu gak cara bahasa jenis serapan kan. Ini kali itu, jadi sekali Joko gawe acara ning Jogja supaya memperingati Islam kan diajarane acara syahadaten. Sulawal zaman kada ilat Jawa dadi napa? Sekaten. Itu gale jimat kalimat sodo. Jimat kalimat apa? Itu ketok kan? Karena dari awal memang bahasa serapan, paham enggak? Bahasa apa? Serapan. Umpama Quran lagi sampai berani sawi malah pirang-pirang. Ibrahim itu ada. Ono Ibrahim barang itu. Ya Arab Ibrahim. Tapi penting tak gue koleksi. Mana konco-konco muka sing iso sira asap ae wele. Sebetulnya itu khazanah ilmiah, bukan masalah khazanah bacaan. Artinya ilmiah itu memang kalau tidak ditetapkan begitu, kira Quran bodoh nih, wong kok bahasa Ibrani kok dipakai bahasa Arab. Benar. Sebab itu banyak qiraah yang fanatik menetapkan itu tetap pakai bahasa aslinya. Itu biasanya fanatik ngene Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ulama alim sing dadi ahli qiraah. Tidak nemu kon bener-bener. Sing bahasa asli itu tetap. Jadi memang tapi sampean ngerti itu memang itu dari khazanah ya. Jadi memang logikanya ngono to kan. Kok sampean muni Belanda. Sampean ya roh nek Belanda dhewe muni Holland. Tapi istilah Jawa muni apa? Waduh wong Londo muni Java. Padahal dekne ya roh nek ning Jawa wong Jawa dhewe nulis Jawa. Dekne ya roh nulis nganggo W ya roh. Tapi tetep ae tangane dekne nek nulis apa? Java. Waduh wong Indonesia sing kuliah ning Belanda ya roh nek wong Belanda nulis Holland. Tapi tetep ae latih dekne nulis apa? Belanda. Kata Betawi, Belanda Batavia. Batavia ya. Padahal di CU orang ruwet ya. Betawi itu dulu ketika nyerang Belanda rak dipimpin Fatahillah. Fatahillah jadi Batavia, lu jadi Betawi. Lu bisa jeneng Arab ya, sangko Fatahillah jadi Betawi. Jadi Batavia jadi apa? Iku anggo jenenge panglima perang Demak Blitar lek kasing di kira mana tunggu di Jakarta.
Pangeran sinten Fatah. Tapi kena serapan bulat dari Batavia jadi apa? Nah, wong disyukur kan besok saya. Jakarta yang mulai dipimpin wong Islam. Menung Betawi khusus. Betawi kok Indo yo rasane nang Gusir sekuler ya. Nah ini lah ya ngusir wong Salafi kan di titik-titik. Omahe wong Salafi diobong napa? Sedar. Kok sejarah ya ono Islam Betawi bareng mbek Demak Bintoro. Jadi Demak Bintoro generasi kedua. Enggak enggak generasi kedua langsung nyerang. Tetapi iya lah dipimpin Pangeran sinten? Fatahillah. Mana orang Betawi tak orang Betawi khusus jadi kalau gambaran rano karena buat kartu ancek kak bawa jenenge sholat wiridan ziarah kubur wes buat versi sinetron lah itu. Contoh gampang versi sinetron itu orang akal-akalan ya. Artinya wong lugu gak niat dakwah. Karena kiai sing gawe niat dakwah. Itu agak gaweane kiai. Tapi gambarannya tetap rano karena salah. Bukan arah di duit ya sholat hajat. Daripada kamu sumpek tuh mendingan apa? Salat sana. Itu sing gawe gak kiai. Karena tradisi lah, ini kalau orang rasa lah salam, betul. Assalamualaikum, tukaran lah bersalam. Orang Jawa bertukaran jadi lah. Betawi karena kita nggak tukaran kan? Mirip, assalamualaikum, salam. Ya betane nadane to. Nak lagi api-apian nadane apik lah. Ayo lah kamu tahu ya. Lu buat runut kayak ada sejarah. Mereka Islam menolak Betawi kak, itu bareng Demak napa? Paham gak ya? Kita ke Islam daerah-daerah gitu, kayak Purwodadi, kayak apa? Itu lintasan yang Demak Bintoro pas nyerang di Pamulan, ini tak tahu mandek. Jadi mau berjalanan. Sekarang ada saya gitu, mau jawab apa ya? Purwodadi. Si Angin ya. Cuma mereka mau berjalanan kok. Jadi nasibnya jalan ya repot kan saya mau kelihatan. Kadang aku dikelihatan tok raja tujuh. Nah Batavia lereng nggak, Fatahillah sempat menang kan. Jadi sempat gawe Pangeran Jayakarta ya. Jayakarta terus jadi Jakarta. Itu sejarah paham gak? Jadi ono kiroah ini itu menunjukkan khazanah ilmiah. Biar orang bisa merunut kenapa rubah-rubah. Mereka wong Arab piyambak, bahasa Arab piyambak namun serapan. Ma'khudun jare mu'arrab ya. Cara istilah mu'arrab. Orang Arab tapi di Arab. Sapa Rabbuhu, sapa pangerane Ibrahim di kalimatin kelan pira-pira aturan. Di kalimatin kelan pira-pira aturan. Manane diawami ro tekse kelan pira-pira perintah wa nawahin lan pira-pira pencegahan. Samane aturan iki kaya. Dadi kalimat itu artinya apa? Diawami ro wa nawahin. Terus aturan. Kallafahu dia. Merdi sapa Allah Ibrahim biha kelan kalimat. Gila didawono ngene, ya te kalimat kumanasikul haji itu carane ibadah haji. Wakilaran tidak ada almat manto ketemu wal istimsak nyerot dan irung basiwa kokosu syarif wafarokur rosi nyilak rambut. Nah saya ini bisa ngelakoni walau orang Eropa. Nak sunnah Nabi kan rambut ini di pihak lorong. Iya. Ya persis kayak gambar-gambar orang Eropa ada raja-raja sama nak di dolar. Iya dolar ya. Just bersinten nak gambarnya. Ya, lihat dan agama raja-raja Rian sama Pangeran Philip, Jogja Sinten. Itu memang karena mereka Kristen taat. Masih gambarannya Nabi Isa Yesus di itu kan. Farokurosi apa? Kayak zaman wong kuno nak nyelai anak cilik ta. Langsung kuno-kuno nak dikasih anak era. Dia ditiak. Kata iki gaul. Nabi. Iya Nabi. Iya memang gitu makanya termasuk sunnah Farokurosi. Wah, mereka naik kriting. Tak bisa jajal. Kriting mereka bisa apa? Jatuh di kotak. Walau kalau dia yang lain-lain. Kenapa Nabi muni jajal dari kawetan? Maksudnya Nabi Afrika. Mereka jajal itu kriting. Afrika itu dua silsilah. Tahu barat walian kamu. Jadi orang ibu wong apian. Apa nyumbang wong Afrika. Ayo nak nyumbang orang Afrika. Orang kaya-kaya kamu sumbang mah. Kaya gimana? Makan aja susah. Lah itu rambutnya keriting-keriting. Apa hubungannya? Kan bisa kesalahan berarti. Kalau orang Eropa itu kan lurus-lurus. Nah, ada orang keriting berarti nih calon. Orang keriting berarti kelar ning salon. Darah nih lah. Janggal anak. Kan mereka orang kaya. Ya, buktinya apa? Rambutnya apa? Berarti sering ke salon. Mereka orang kaya. Di keriting asli.
para koro saiki ora usum kok. Keluarga ki ilang ora wani ya to. Diguyu wong saiki masak ngono ku. Diguyu wong. Wa qala mul asfar wa raqtul isti wa halakil hana wal khitan wal istinja. Fa tamma. Mongko iso nyempurnakno sapa Ibrahim guna ing kalimat. Ada guna tapi saya iso nglakoni sapa Ibrahim guna ing kalimat tamatin halis sempurna. Kala dewa sapa wa ta'ala lan maring Ibrahim sausi sempurna ini jailu kalinati. Ini satu meneh ingsun jailu kaiku gawe ingsun ing sira linasi maring manusa imaman ing dadi pemimpin. Keduatan nek jadi pemimpin di dalam masalah urusan ini gimana kayak kan jadi metodologi pendidikan jadi sama ngangkat anak jadi pemimpin ngangkat apa kudu dites baca anak kiai terus saya naik di kurang oleh kudu dites minimal itu kalau murid sing jadi kiai kudu dites kok pengsunai pangeran ngangkat wong luar nopo dites iya tau tak kan kayak itu misalnya kayak kata cah khusus kadang wong mau kuat khusus toh tapi rapat tanggung jawab urusan wong dia misalnya rapat itu rumah wong dia kadang wong direputasi hormat wong liya tapi rapat itu. Itu nak cara agama. Itu dimenangkan sing kuat hormat wong liya karena diri agama itu anfal ini. Kadang ada wong ora khusus tokoh-tokoh politik ku preman. Kadang iso nguripi wong sewu, bahkan iso gaya yayasan. Sing khusus bersih. Bersih anake wis. Untuk bono ku pengen. Nyoto. Orang boleh kecewa dengan Pak DTV dengan segala isunya, tapi dia yayasan dia macam. Ini sedang terkenal bersih, takokno tanggane. Lu gak fair saja. Itu harus diibar. Orang itu harus fair. Malah aku sering kode dia itu. Pulau nu sering dia sedang tak puji dia. Dia itu kiai khusus belum besanan di Pak DTV tahu. Dan jadi pelajaran bahwa kelompok lain harus ngakui. Dan sedang sadar khusus ngono rapati manfaat. Kadang wong sira terkenal khusus manfaatnya tidak karuan. Dan dengan belum besanan artinya saling ngakui itu. Simpak di telepon ngakui fungsi orang alim enggak jadi ngakui orang sosial enggak ya? Jadi tak arani ngono tersanjung memang aku lah memang gitu. Aku lah kan misalnya sebenarnya di kediri aku gak masalah kan misalnya di sana pakar perbankan, pakar moneter karena yang menyelamatkan negara itu kan pemikiran mereka kan. Kalau tidak ada pakar perbankan Indonesia itu kukut yang bisa menyelamatkan pakar moneter. Meskipun kamu ponis itu riba. Tinggi-tinggi malah istighosah dibeli untuk bocoran dana. Ngaramno tapi arep-arep bocoran. Sementara yang pakar perbankan sirai pusing enggak gue menyelamatkan apa? Negara. Orang menghormati diri mereka. Ya ini inon bisnis. Istighosah gue bocoran dana. Ambek mereka sawangan nasional diburu mikir negara. Ya coba keputusan BLT keputusan siapa? Keputusan askes murah siapa? Keputusan rumah sakit murah siapa? Pakar-pakar menunggu. Nah aku alhamdulillah kak dipercaya sebagai pakar ekonomi kan itu waktu di rumah aku sering pintar. Itu ngakui betul karena pola ilmu ekonomi dengan ilmu agama itu sebetulnya sama-sama rumusnya itu safety net dana sosial. Cuma uang mereka kan gak rosodakoh di sana JPS dan dana jaring pengaman sosial. Kalau bahasa baratnya safety net uang apa pengaman sosial. Ya. Kita darah ini sudah kau tak balak kan sebetulnya. Lu saya kan sering nggak ikut rapat. Sebetulnya tidak ada yang salah dalam tradisi kita sebagai tokoh agama dengan tradisi ekonomi itu kan sama. Cuma gini kan tertutup, sudah kamu belajar. Nah tapi tertutup parah-parah. Tidak ada. Aku sudah tertutup sini. Menison. Rabuta menison fair kan? Anggur kan adil. Di sini orang duit. Duit tiga nomor kepal sih duit subhat warnibar. Itu nak dites tahu aku cross. Dua aku rasanya tenang. Zaman aku nih sarang melarat itu digaji bisa guru hadar 15.000. Rumah cantik loro tak bagi 5.000 nah. Bareng aku pindahne Yogyakarta santri semel aku ya melok kamu uripe sarang tak uripi. Aku cek ini. Lah aku ora untuk jatah belas gara-gara aku sering dikei mbahmu, dikei santri-santri sing ijazah, ngaji kadang dalam template. Lah santri kere kan kere ra ngalim kan entek lek orang pondok. Padahal wong nek wis kere ra ngalim SDM ya rendah, akhire ora menarik. Kang itu urusan ngobrol di duwe ngono semua malah ra tertarik. Lah wong nek di duwe malah nyenengno to. Wis rapi, pantes. Jadi wong pengen kiai malah ikhlas. Jadi dunyane ngono. Tunggale kiai gede Mbah Mun wong nek iku wis pantes salim. Lah nek kiai marah tuh
Pang itu huru kesik-kesik, diparani yo angok. Saya cuma sampai kayak gimana tuh? Akhirnya kayak terong pulau kok seneng wae. Padahal butuhe wae. Tiba-tiba diterap butuh wong kepengin kayak ya kayak iya pengiran itu. Lha kuwi wong nek SDM rendah wong kan menarik dia tuh. Jagungan tenanan tinggal lango. Kesik-kesik lambinan ora bener. Omongane tengah, kadang yo omongane siapa? Bisa itu. Wah, raseng. Senang. Kok tertarik piye? Jajal lah kowe. Wong sing simpati iki khusus ning desa ta. Jajal lah kuat kancanan seminggu. Saiki bocah kancanan bangun seminggu. Ora krono bangun guruku jajal. Karo ke ngelembah sapa khusuk adoh kesibat. Jajal ke kancanan seminggu nak kuat. Omongane semua ngene kaya tetap mesti apa? Sengak iku mesti gak. Enggak jagungan rong jam pertama wis iki kedonyan ku ape wis wong wong dikomen. Nah, aku kumpul uang wis suwi ora mbok kandhane atau penelitian wis. Lan paling enak jadi juga. Dengan kiai aku wong di pekerjaan tetap ora kudu akeh, gaji kuwi ora akeh. Cuma kan di ketahanan pokok. Ini misalnya mau ditebir di utang proyek, orang utang gue mangener gitu, beres utang kan, gue utang daturan titik, dari kredit sepeda motor macam ya utang gue orang negeri, utang kok beras, ngeri ya, titik era utang beras, utang kok sembako ngeri loh, utangnya misalnya anak loro meriang, utang tonggo kan, orang pokok apa, wah apa, ya itu lah karena gue. Lalu ngono kok ngomentari fenomena politik kelas nasional itu uripe dhewe ora ber kok. Lha iku nak rumuse dhekne dienggo menteri keuangan nak negara tutup wae. Tutup ya kan. Kalau nak ketemu kayak SBY kan mau minta tim CWI kon mengisi kan jogera SBY kan ada CWI UGM. Ini kalau Mahfud MD Busra mau ketua kayak UGM kok CWI UGM. SBY dulu itu kan lama di Jogja. Termasuk penasihatnya Pak Jadi kita nulis dan dia memang makanya ya SBY itu dia memang mau belajar ya di rumah orang kan saran-saran dari itu. Lah kayak orang-orang gitu kan karena aku ngomong ke anak-anak buka popon pertama sing wedok jadi pakar moneter kan gak minten. Nah cara aku Sri Mulyani itu tidak apa-apa. Kalau wedok jadi pangap itu malah benar karena minten. Pola pikirnya militer kan minten. Kalau moneter kan tidak minten. Foto misalnya kalau wedok oke, malah apa cawe itu, misalnya urusan duit lah karena orang wedok urusan pawon kan lebih detail lagi. Tak kira-kira ini fakta, aku ngitung belanja dari 10.000, tapi nak orang wedok kayak gitu. Orang mana pasti 4.500. Kau selisih ke berapa ngajak 100 ya. Orang toko iki wae mau 500 kok ikut 600 apa? Orang wedok orang lanang raro. Kira lah raro. Wong wedok toko papa itu ora bedane wae regane. Kabeh harga, jadi kok sing duwe ta. Ora kalau duwe kok. Tak beli boy nek toko iki sakmene ning iki. Wong lanang kira lah kok dari raro. Ora mungkin. Artinya tidak apa-apa sebenarnya kalau perempuan-perempuan karir tapi ini bidang moneter karena kan tidak mungkin. Itu sama dengan Aisyah, dia membidangi bidang riwayat. Riwayat cara saya kan mirip dokumenter toh. Dari ya, sampai Aisyah itu cara era modern kan apa? Dokumenter. Paling akeh ya. Paling akeh. Kayak tukang dokumen. Jadi semua riwayat Nabi tentang hadis kan. Nyatanya saat Aisyah mimpin perang kan sahabat doa alef mundur. Riwayat aturan mimpin kan layu kaumun walau amrohum imra. Kan mundur kan sahabat-sahabat kan yang senang beliau kan. Wah, nah ini mulai rapat yang memimpin. Tapi ketika beliau menghentikan ilmiah kan nurut kan. Tapi nak rumusnya mimpin ditentang. Jadi ini apa-apa kan, misalnya kita anak wedok apa pakar medis, malah teliti cawe itu, kerucuk untuk politik. Cawe itu, mari kulino kacer situ loh. Jadi kamangane, misalnya kok sehari jadi dokter, loropo berarti 5 ke 6 kacer situ, apa ngomong lanang kan gak titis itu biasa tuh. Namun itu kan gak, presisinya itu lu tepat. Kucil itu nggak kacer-kacer apa? Langsung penemu molekul sama ada yang TV, peneliti laboratorium betul apa? Ngomong larang itu paling 10 isinya molekul. Tahu itu dia tenang, 10 dia 0, berapa itu? Iya, tak saya hitung tuh tak. Zaman era DC, angka itu mau 10, 9. Era Khwarizmi Aljabar, bisa 0, mereka no barang yang sitok ora gendeng.
Lane ra modern ra ono nol. Lane saiki ra ono tah angka kok siji ra ono. Misale jam. Jam itu kan dadine kan 24 jam. Itu tidak bisa dihitung jam 1. Harus dihitung 0,1, 0, berapa. Karena sebelum 1 itu mesti ada angka. Lah saiki misale durunge jam 1, sangka jam 12 durunge jam 1. Kan namanya 0,5. Ketika mendekati jam 1, 0,6, 0, sampai putus 1. Nah, kalau angka dimulai dari 1, lalu sebelum 1 itu apa? Itu 0, dengan itu. Iya lah kan, misalnya saya ini bengi-bengi melek lah. Jam setengah 1 bengi. Padahal jam 12 dianggap jam 0. Kan orang darah ini 1 kan orang kena. Berarti kan 0 kok. Paham? Lah, Khawarizmi itu canggih, makanya ning barat itu darani matematika aljabar, orang barat itu darani aljabar. Dibeli di penemuan kan kok, penemuan kan tol cara wong awam. Ampun bisa ana angka 0. Tapi sing penemuan itu aljabar. Dia menemukan angka apa? Iku nggo solusi saat angka belum utuh. Misalnya rum siji, misalnya kowe duwe duit 10 juta luwih 300, berarti 10 0,3. Kudu ditulis 0, kalau satuannya puluhan berarti 0 double. Mulane kayak jam enggak? Jam itu pas lagi ya jam 12 karena satuannya 2. 24 angka 2. Berarti 00. Orang 0 kok 00 mergo bulatane angkane 2. Nak kitarane 3 ribuan ya 3, langsung pertama 3. Mulane kok sampean nak tuku kalkulator. Nak kalkulator lanang 0 langsung standar 1 miliar. Mergo kira-kira kena go ngitung apa? 1 miliar langsung 0 juga 6 toh. Karena nanti satuannya bisa miliar. Tak kisaran juta ya 0,6 gitu lah sing. Mergo 0 itu penting. Ternyata angka itu kadang enggak bisa dihitung kecuali manfaatkan 0 itu angka-angka pecahan, angka kan ya sing mentok wong Islam. Mergo Islam dari awal wis mengenal angka-angka pecahan. Iya toh Kak. Farok itu ilmu sing santri dora iso. Padahal itu cerdas. Zaman itu wong jak bakas usur, sumun. Walakum nisuma taraka azwajikum illam yakun la fa ingkana lakum alaikum falahun nasu sumun. Terus dihitung lah 1/8. Wong Jawa senane dibulatno. Wong 8500 wis 10.000 kok. 10.000 misan kok wis. Engka acek 1.500. 1.500 gak 10.000 wis 30%. Paham? Ora apa-apa kaya sithik. 30% kok sih. Gagal saiki. Iya 10 juta niku. Tapi milih 10 juta apa 8 juta setengah ra kacek. Lah nek miliar enggak 8 miliar setengah wis 10. Iya. Sangkemu kacek 1 miliar setengah kan mendem wong. Lha iku nunjukno Islam itu tidak ngakui angka, tapi ngakui persen. Makanya Islam itu gak senang menibakas miliar juta 1/8. Warisan 1/8, 1/4. Mulanya Abu Bakar itu dianggap sedekahnya luwih akeh timbang Utsman. Kamane Abu Bakar kira-kira sedekah nilainya itu 1 juta. Utsman meh 500 juta. Ambek Jibril bilang aku. Mergo dihitung per. Ketika Sidina Utsman ngekei 50 contoh duit 1000 dinar, jebule mau 1/3 sama dunia. Karena Abu Rizal Bakri itu sedekah 1 miliar, ambil fatah 1.000, suaraku fatah. Ketika kenapa Abu Bakar dipuji? Abu Bakar takoi kanjeng Nabi, ya Abu Bakar itu bukan aku piro, jami umat. Berarti kan 100. Nah, sebenarnya malaikat ngitungnya yang persen lah kan. Pada 1/3 oleh Utsman itu apa-apaan ya, Mbak? Kabeh Abu Bakar. Dia Abu Rizal Bakri sedekah 1 miliar. Iku ora ono 0,3%. 1% ora ono. Ora ono ya. Dunyane triliunan. Jadi nak sedekah 1 miliar. Iku 0,0 ra sito, 0,0 itu. Ambek masafi sedekah 1 juta. Iku mlebu swarga Mas. Kok pangeran ngitunge. Iki jamiu. Iya ngene ora hadis itu Kak. Ketika Abu Bakar ditakoki maaf kok kali ahli. Lah terus keluarga mbok tinggal ya opo? Ukti lahum Allahan wa Rasulullah. Artinya lho, umpama wong Islam belajar sistem moneter kayak itu kan jadi cerdas. Karena orang terbiasa mikir persen. Dia nak mikir persen lah, terus kita isrofi. Misalnya dari dia anak tuku rokok 6.000. Ketoro isrofi. Nak dihitung 6.000, dia 6.000 kan, tapi nak dihitung persen. Duit ning omah iku 10.000, ditukokno rokok 6.000 berarti dia menghabis 80% aset. Ya ya, misalnya duit 10.000 ditukokno rokok
6.000 itu artinya menghabiskan 80% aset, 3% aset. Kan kita elek kan? Kira nggak no? 60 apa? Dan nanti itu 6.000 kan sidik kan? Nah sebetulnya dengan tradisi warisan usumun, ya kayak rubo, mestinya melatih kita untuk cara berpikir apa? Persen. Lah aku kerosok, aku gajiku raga, tapi aku mikir santri, mikir ibu, mikir adik-adik. Nah tak hitung persen itu ya ikut. Kerosok ibadah. Mereka misalnya sekian persen harus dari nilai saya, ini jatah keluarga, sekian persen jatah anak saya, sekian persen jatah. Itu enak ya. Wah ternyata Allah itu ngitungnya persen. Kalau tak ini mulai tradisi Abu Bakar kan bukti. Kalau jumlah nominal, ya kayak sudah ke Utsman, orang apa-apa itu kan? Utsman itu gede. Oh, tojaran. Oh, tojaran dua orang Cina. Abu Bakar kiri, jika nak kabel cek sih ide tak. Jika Mas Afif misalnya itu jago, jika nak kabel cek. Ini menunjuk bahwa agama itu mendidik. Lah padahal pakar-pakar ekonomi itu nggak bisa merujuk nominal, tapi apa persen. Nah kalau ini bisa negara habis susah karena normalnya dia harus sekian persen dari pengeluaran APBD, APBN kan kan ngitungnya kan apa? Persen. Uang yang beredar harus persekian persen misalnya. Masyarakat itu 200 juta, uang yang beredar harus sepersekian dari jumlah masyarakat. Dengan dihitung per masyarakat punya uang sekian kan dihitungan persen kan nggak bisa dihitung nominal. Aku ini lah, banyak uang udah belajar kan. Delok teng Metro TV, wawancara nih ketua Ikatan Gula. Nggak dihitung cuma gitu. Satu orang itu hanya uang sitok lah, itu setahunnya mau gula sangat gitu. Konsumsi gula personal misalnya, oke, mangan iya. Kali sehari ngopi tinggi itu, berarti nak gula kan harus tidak. Misalnya serondol 2 blok, misalnya ngopi tinggi itu, ngetes tinggi itu lagi batang. Tidak. Itu setahun tidak sangat. Gitu. Kalau untuk kebutuhan produksi, kalau jajan-jajan ibu-ibu misalnya bikin udah konsumsi gula di Indonesia itu harusnya sekian persen dari total penghasilan pabrik-pabrik gula itu. Artinya tak buka impor, ini cerita. Jadi kalau sudah impor karena dikatakan stok gula Indonesia kurang, itu sudah kalah-kalahnya para orang-orang nakal gitu. Itu. Oh Indonesia kok darah ini kurang gula, pabrik gula itu. Mereka orang situ tak tahunya mau tak sangat gini. Jadi itu pentingnya pakar orang itu kan dubet. Lu nak tahu itu lu coba nih. Yang ini pak asistennya mesti cabut, bisa ngitung ini laporan kan pas nah. Calanan raiso, kira lalu senarnya sebulan. Lari calanan kon boy, dipakai itu sesuai 500 gak balik, tapi itu kan balik. Kalau cara calanan, wah 500 oke kira nggak dapat. Lah nak dua agama kan Islam kan mengajarkan ngono. Lah iya lah, sama nak belajar zakat. Misalnya pari usur, nggak ditanduri, nak nganggo biaya apa nih sul? Usur. Zaman kita kuno salah 1/10, nak dibiayai 1/20. Mana santri bentuk kecelakaan. Akhirnya eling ngono. Mari yang ini gua, santriku mari aku tak kritik. Iku lho, di tradisi seneng menyak kancane medhe. Aku masalah dikek barang-barang sepele di masalahno. Cara aku kan hal gitu itu hukum sosial sudah. Dia tidak pernah tersiksa karena tidak bisa faro itu enggak kan? Tapi tersiksa itu jeneng kancane mangan rasis. Konco kok mangan ranawani kok selera rendah. Nanti pengen ditawani kok asal usule. Akhirnya kan terbiasa dengan bahasan rendah ya, kan enggak tantangan ini. Nah ini dari Karen Armstrong, umat Islam menjadi bodoh itu kecelakaan personal. Agama paling tidak bodoh agama Islam. Orang Islam bodoh itu kecelakaan personal. Lah iya lah, kalau kitab suci cerita mulai hitung-hitungan kan gak wajar ya, ngomongin kitab suci ning dindi kan bakal swarga neraka lah. Quran mulai hitungan persen sampai detail. Kitab suci nih bakal persen itu mesti paling akurat tuh. Mesti bener ya. Iya lah mesti bener ya. Aku kan seneng agak hitung-hitungan persen. Iso final. Itu kalau perempuan juga luwih canggih. Bukan nih, banyak ngomong edit. Yang cawe itu udah narata kroso kok tak melarang. Lagi hitung dulu wis kotor ya. Yang jalanan kukule papa tuh ora kroso, cawe itu lagi melantes itu apa? Kroso. Jadi dia terbiasa detail kan intinya kan dia punya tradisi apa? Detail. Mulane Aisyah riwayatnya cuma gitu ada kulino.
Wa id yarfa'u wa amna qala bitasbih wa min dzurriyyati iki nalar orang bapak. Qala dawuh sapa Ibrahim. Nak kula mun layak mimpin wa min dzurriyyati terus sepundi anak turun. Awalati dikse anak-anak ingsun ikal kula aturi damel panjenengan aimatan dia dadi pira-pira pemimpin. Kala dawuh sapa wala yanalu ahdi salimin. La yanalu ora iso merkoleh, ora iso sampai apa ahdi apa napa ya kaya carane wis dadi perjanjian ingsun bil imamati lan kepemimpinan asli. Dikamane pangeran ngene kok. Wis dadi janjiku dhewe ning awakku, kepemimpinan ra bakal tak ana wong zalim. Dadi la yanalu ahdi napa? Asli. Ail kafirin atekse pira-pira wong kafir minum saking zuriyahnya Ibrahim. Dalam nunjukno apa iki lah dawuh ala ana wing satemene kelakuan ya nalu merkole ing kepemimpinan sapa khairul zalim saliyane sing jadi sekedar ora zalim wis layak mimpin, ora kudu saleh, sekedar kan. Eling-eling ta. Bedane saleh mbek ora. Wong kan ngene lho gak eling ya. Wong kelas kan telu kan. Misale kere. Kere mundake ora kere, paham ya? Terus lagi muda sugih. Untuk orang hidup makmur itu saja ora kudu sugih, pokoke gak kere. Kalau itu yang ngono kan, elek, ora elek ayu. Sekedar ora elek wis gampang golek jodoh, paham? Yo, elek, ora elek ayu. Sing parah kan elek. Sekedar ora elek golek jodoh gampang. Padha urip yo ngono ta, melarat sing kamilan urip. Ora melarat. Iku wis enak. Kayak aku kan gak sugih, tapi kan gak apa? Gak melarat. Iku wis enak ta. Misalnya bodoh, mesti lara urip. Ora bodoh wis enak. Terus bar ora bodoh munggah pin. Lah pemimpin ngono, sementing gak dolim. Ora pati saleh lah sementing gak dolim. Mergo gak dolim wis enak masyarakat. Ya enak to ta ora otoriter, ora njajah hak wong. Misalnya aku jadi petinggi, ora kreatif mikir jembatan, ora kreatif inovasi gawe bendungan, berarti kan gak saleh. Tapi kan yo ora tau ngemplang duwe wong, ora tau nganggo hak. Wong rakyat wis seneng. Petinggi gak kreatif lah, tapi ora terkenal mumuli, ora terkenal narik sana. Wong wis seneng. Mulane pinter maksudi. Layana lu anahu yanalu wirud zalim. Wirud zalim ora kudu nganti ila dari dadi saleh, paham enggak? Ya kaya mau ora melarat, ora melarat sugih. Elek ora elek ayo. Kayak kita kan ya ora wong alim kan, tapi kan gak bodoh. Iku wis enak kumpul wong sapa? Mulane cara ning gone kitab akidah di sana ya risari. Illa bi kufrin fa bidzana napa? Ada pemimpin ora usah dipecat senajan to fase. Dipecate ngenteni nganti do dolim. Ora gak mergo ora dolim wis enak wis. Sampai kumpul Cina gue jak dagang medhi tira karuan, katut 1000 geger. Tapi dekne ora dolim, artinya ora adol barang kedaluwarsa, ya ora adol barang sing boso. Iku kita wis seneng ngono gak apa-apa. Ya tapi nak hati asal dosa itu berarti wis do. Karena menipu lho, ora lho. Jadi enak ayat iki cara aku. Jadi ringan deh Kak. Jadi apa? Sementing gak nganti napa? Gak dolim. Nah, syukur-syukur ya sok nganti saleh tapi kan angel to. Nah cara kancaku ngene. Presiden kudu saleh. Lah anak saleh harus dadi presiden yai. Keliru nyaratno bupati kok jare syaraté soleh ya, jadi soleh ya dene berarti mondok terus dadine arahe ra dadi bupati, dadi apa? Iya, geneman kowe bener ngene kok lek ngene. Ada sene soleh malah pengen ya. Mentore kota ora bupati. Wah, mbak iki jelas ya, dadi apa? Urutane wis penting gak jelas. Wis lumayan banget. Wong kaya Amerika itu Pak. Amerika itu terkenal nakal mergo ning Irak, ning Afghanistan. Kaya Indonesia, Malaysia iku ora tau diurusan pokoke ora dikek duwe lah pokoke gak dijajah wis. Ini kan bukti bahwa untuk sekedar guru dolim itu enak kan sebetulnya dalam hubungan kita. Kayak di tonggo tak mau ditera karuan. Tapi asal kita meratau dicolong, anak meratau dipisah kan wis nyaman kan.Det ngerti tapi kan guru. Tapi nak wis ganggu hae wong liya, terus tukang ngemplang, tukang itu kan. Wa isa ana lan nalikane gawe sapa ingsun albeta ing Ka'bah tetek se Ka'bah masa batan ing kon bali dinasi ketemu. Martian dike wong Bali ya tubuh nang tobat sapa ngake ilahi maring ikilah bet mingkul dijani bintang saben-saben arah. Di Ka'bah ku tak gawe nggon dadi baline mesti dadi rujukan agar saiki dadi rujukan ning kiblat wa amnan lan dadi ngrasa aman. Makanan sing rasa aman dalam ketinas minazulmi sanging kezaliman wali gharat lan serangan-serangan
al-waqi'ati kang tumiba fi wiri dan liyane bet. Karena ana sapa rajul lanang yalqa ketemu sapa rajul kok lagi yalqa ketemu qatila sing mateni bapak rajul fala ya hiju mongko ora ngejar sapa rajul ing qatila. Ya, tapi ya tahu iku kan. Kabeh wis banyak cara terlukai sitok-tok zaman hajat. Satu-satunya wong sing tau mateni wong ning Masjid Haram Islam kan kasus napa? Hajat. Lan anggere ana nakal sire koyo apa? Hajat kan. Hajat bubutik kok. Jadi bedak wong ndelek nek kabeh jadi dipateni. Dalam sejarah bisa tak tahu. Nah, orang butik dari rahim kayak apa? Agak rumah aja kan kayak kafe bisa kamu Yahudi lah banyak aturan apa Islam. Tahun biru aku cek cilik tadi wong Yahudi bawa apa kak? Itu loh bedil laras panjang loh. Bedil laras panjang dibungkus ala jenazah kan. Yuk nyolati nih masjid. Ya mesti uang ya saatnya kan disolati itu. Belum bareng jenazah tidak kok ngarep. Langsung dibuka bedil ya enak kan yang baik uang. Kasusnya kan ono tuh kan. Sampai canggih. Usuran nyongkok bos. Juk dibungkus kok jenazah. Juk nyolati mesti haram. Ya dituruti toh. Sebelum bareng dibuka apa kak? Senjata. Senjata. Semuanya jari ini sinten ke ulama-ulama sing sakniki itu pendapat. Jadi wa'amnan itu satu hukum syariat, bukan hikayat, satu hukum syariat. Kita harus punya komitmen bahwa Ka'bah itu harus terbebaskan dari pertumpahan darah. Tapi bukan hukum fakta. Hukum fakta itu artinya ya banyak kejadian yang menyakitkan di Mekah, di mana-mana. Kalau zaman Nabi Piyambak, tragedi dosa yang di Mekah. Paham nggak ya? Jadi antara syariat tapi itu beda. Jadi memang komitmen kita tidak akan mengkotori Mekah. Misalnya la iftala pula, la yudu syajaruhu, la iftala apa? Pula. Tapi la yudu itu orang arah tenan ya. Tahu tenan di, agar dia gedung nggak kita dirubah nasi. Betapa orang paling bentong, gedung, bangun gedung mesti buat yang pinggir apa? Karena kiai kuno cerita bangga. Mekah witir atau dijabut. Dan jenang temu iki apa jabut go apa? Lah jajal sampean apa gawe omah ning kono tapi gawe apa? Ya yo wis mikir apa? Dijabut lah ana den. Nek ora apa gawe apa ning kono mesti. Jadi masalah-masalah ngono iku kayak iki menyangkut apa kaya wis menyangkut klaim. Jadi ya ora harus begitu, harus detail begitu. Jadi sementara Mekah itu satu kota suci yang harus kita hormati sing bisa rehil Quran ya fala yaqrabul masjidal haram wa ba'da amin napa ada wong musyrik ora oleh mlebu soal hukum-hukum masalah tanaman masalah apa itu memang masalah-masalah sing kaitane misale wong ihram kawitane jabut tanpa sebab menane ning riwayat-riwayat iku lagi Nabi ora rasane dibantah ya perkara itu Nabi ngendikan tanaman-tanaman Mekah Medina ora oleh dijabuti. Jadi saya takut kan ilal iskir ya Rasulullah. Waduh lan age omah piye Nabi kita gawe omah kok iskir cara saiki balang-alang fa innahu li buyutina wa qai ina. Akhirnya Nabi udah jadi tadi. Karo nek riwayat-riwayat dinyang apa? Dinyang. Lah bareng dinyang kebablasan. Terus ulama kan nambah kias kan. Nak ngono sing koyo iskir mlebu pisan repot kan. Akhirnya pirang kuwi. Kena hukum kias kan durung ya. Karena Quran, ada hadis, ada ijma, ada kias. Ada kias dulu burung. Mereka ora mungkin cara hukum sosial ora mungkin. Wa taqidulan ala wasira kabeh ayuhan nas mim maqam Ibrahim. Saking masa min maqam wa taqidu min maqam saking maqam Ibrahim wa te maqam Ibrahim al hajar iku watu. Allah dikang komakan jumeneng sapa Ibrahim ali ing atase watu indabina ibad nalikane bangun Ka'bah. Terus saiki sing dibancak-ancek kan. Sing dikono apa? Ancek. Kan hari riwayat ngene Kak, jare disen. Ancek-ancek kemungkinane loro. Kan wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ana kemungkinane Ismail iki cilik. Jadi pas bantu abah iku dekne ra gitu. Terus ancek-ancek digo sinten? Ismail. Gitu. Tapi ning Quran diarani Nabi Ibrahim lah enggak anje-anje. Iku nak wong arsitek gampang. Lha bareng wis dhuwur Ibrahim lah ora gitu. Oh, nah ora gitu ku nak zaman gender sing ora gitu Ismail tok. Tapi nak bangunan di dhuwur Ibrahim lah ya melok apa? Ngono kok repot. Ini akhirnya dikasih aja wong loro kan. Tangan-tangan dia bener ya, masih wong dhuwur lah kalau semua dhuwur ya apa?
Ya masuk akal lah, artinya Nabi Ibrahim lah ya akhirnya gak apa? Bu alak musolan ingkon solat, maka ana solat dan tegese ingkon solat. Di antus solat, kamane antus solat sira kabeh khalfahu ana ing gurune makam Ibrahim. Rakaat ayitoaf ing rakaat loro neto. Fi qira'atin ing qira'ah bi fathil kha. Kelawan fathil kha khabar. Iki dawuh khabar wat takhudu. Ya bener teoriku kadang ini iki mulane mau bener teoriku to. Wat takhidura kalam amar. Kalam amar ku insya. Paham ya cara teori balaghah kalam amar napa? Insya. Nak ngono makam Ibrahim kon dadekno nggon salat. Iku insya. Tapi hakikate ya ana sing salat ning makam Ibrahim, ana sing ora. Mergo jenenge perintah ya ana sing nglakoni, ana sing ora. Padha Ka'bah diarani nggon tempat aman iku syariat. Tapi hakikate ya tau ana sing nglakoni. Ya ana sing melanggar, kaya kasus sehat. Mulane ngene gak kekayaane kan wa fi qira'atin bi fathil kha. Khabarun. Berarti macane wattaqulu. Berarti yang mau cerita tok. Yo no wong-wong sing salat ning kono. Tapi yo ana sing ora kan padha wae ya. Dadi wa fi qira'atin bi fathil kha. Nafas ora dadi fi'il madi lah Mas. Nah fi'il madi berarti kalame kalam khabar. Ora kok khabar mubtada gak kalame kalam napa? Itu pentingnya kira. Imam Suyuti sadar gak kira mana yang bisa merubah makna. Yang mulane terus diceritakan wa fi qira'atin fathil kha. Kok khabarun. Ya beda lah, misalnya ngomong ini, Rizari, kue duwe kok. Itu kan perintah, orang bisa ngakoni, nyatanya orang duwe. Ambek kata-kata kue duwe. Ini maksudnya canggih. Jadi ini mau cerita, wa fi qira'atin bi fathil kha. Nah bi fathil kha, khobarun itu jadi apa? Khobar. Wa ahidna lan nyekei perjanjian ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim Ismail lan Ismail amar nabi mati kesimrentah ingsun maring Ibrahim lan Ismail antohiro. Ingin to nyucakno sira loro bedia ing omah ingsun nal alsan ing boro-boro berhala. Kita ifina rute boro-boro sing tawaf wal akifina lan sing itikaf al muqimin atik sing mukim kabeh ing dalam bed. Waruka sujud lan kanggo wong sing rukuk lan. Mulane aku bolak-balik kamu ning ngaji ning Bojonegoro ngene cerita. Ka'bah nasibnya paling sial. Tempat suci nasib paling sial ku Ka'bah. Mulai dhisik wong be berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulai zaman Ibrahim Ismail yo kangelan ngilangi berhala kok Ka'bah. Tekan Nabi Muhammad pertama Fathu Mekah iku kuwasolan ngilangi berhala ning pinggire apa? Ka'bah. Dadi nasib Ka'bah ku sial, tempat suci tapi wong nakal iku seneng. Akhirnya dak kok berhala nek arane pinggire Ka'bah gak mah. Gak mah. Mulane Nabi Ismail berbicara anto hiro beti alitoif. Mulane kanjeng Nabi bareng Fathu Mekah orang nglakoni liya-liya ribet ngurusin apa? Ngilangi berhala di seputar napa? Ka'bah. Mergo adat Nabi Ibrahim untuk khitab anto hiro beti alitoif. Ini aminal ausah. Saking pira-pira napa? Berhala. Mergo mulai dhisik. Wong seneng dak kok berhala ning pinggire Ka'bah. Wis saiki tenang ta. Kuburane wali songo sik sapa iku seneng sira wong saleh tok. Nakal-nakal tawasul golek keris nyepuhno keris yo ning kono. Banyak pangeran di sunah ngono. Dhisik Ka'bah iku ora simbol ora kemusyrikan. Tapi Abu Jahal ndak kok hubalatan arane pinggire Ka'bah gak mak. Itu lho wong nakal-nakal. Bedene nakal lah. Niku semuanya ora karuan, nyimpen stambul, nyimpen di ziarah kubur. Aku juara rakyat bos-bos rasolat. Nak negeri Sunan Muria suwi ini kali Joko ya apa? Udah rasolat ya. Pangeran nggak Sunan nggak aneh-aneh. Ayo, ada boleh penglarisan di Sunan Kiai lonte, repot. Lu aku orang contoh. Tapi ya nggak mau dijajal. Lu Cina juga ya. Dukun-dukun Kiai kamu ini Cina dong. Iku sejarah kuno. Dhisik iku wong seneng berhala. Iku lah mareme nek didapat pikir apa? Lan zaman Nabi Nuh wa qalu la tagirun nawadda wala suwa'u wala yaqul wa ya'uq napa. Iku ning gene syariat diterang. Itu nama-nama patung sing dipahat ning masjid lho. Ana. Lah kok lho seneng ge didapat di disepuhno. Orane apa? Pangeran mesti seneng. Mulane ana kitab wala talbisul haqqan apa bil batil kan. Mergo ciri utama barang batil senengane parek barang hak. Akhire dadi jum.
Gale wong politik, iku ora kotor. Lala senengane golek kiai sing dipengaruh. Macam pangeran gitu. Aku mesti barang kae iku dibawa bebas. Mergo lalakap. Sebab itu pangeran meringatno wala talbisul haqqa bil batil. Lah munggo dari awal ra akrab kan jelas to Gus iki hak ibadah ora lalah sawangane apa? Semari perkara kan. Lha iya lek nganti iltifat tak mergo akrab lek munggo dari awal pisah ra. Ora masalah, ora ngara iltifat. Mulane aku setuju gak tulisane Karen Armstrong. Dene mantan biarawati sing seneng Islam. Dene nak ngamati kenapa Nabi 16 bulan itu tidak madhep ke Mekah, malah madhep ke Baitul Maqdis. Karena kalau saat itu sebelum Fathu Mekah, kalau saat itu Nabi madhep Ka'bah, itu ora madhep Ka'bah to niku yo ono Hubal la Ta'uzza karena belum disingkir. Tangan masuk akal. Lha iya lek anak fair-fairan to kaya. Sebelum disingkirkan mikire Ka'bah berhoror. Jadi nak madhep berhoror ora madhep Ka'bah tok, ya madhep apa? Berhoror bareng ngono. Maksudnya kadang nggak ngomong ra ulama lah kadang masuk akal karena dia ngomong secara empiris. Benar kan? Dia kan ngomong nganggo fakta sejarah kan. Biasanya anak ilmuwan kan sejarah. Nyatane Nabi diambak ketika Fathu Mekah ora iso salat sik to. Kon ribet ya Kak ya. Nyocoki berolo kemudian bagus aku aja kon. Mugo langsung salat sama ada berubah. Ya kan, dari zaman Nabi Ibrahim kita wis ngene Kak. Ka'bah suci nominal. Berarti akeh ausane kan ora ono apa dikon nyusikno suci kok apa? Wong antahira eminal ausan. Itu isina ketibro prong sing tuwa fal akifina sing itikaf ben mungkin minat sing mungkin kabeh ing dalam Baitullah. Warukai sujud lan sing rukuk lan sujud. Uti dawuh kae sujud jam rokin jam elafat rokin wasa sidin lan jam sajdah musolin dik sebro wong sing salat alam. Kok wasallam iki dalu nembe ngene yo coba kalau ini akad. Dari kok iku engko anak bar sekolah aku petuke Mbak Haris ning kantor. Anak bar sekolah Mbak Haris. Ya. Mbak Haris mbek kowe terus sampai sotik. Nah ono ya satu. Nah ono ya. Nak berdoa. Kamu ini tinggal aku bagaimana ke kamu itu. Sepeda Mas? Iya. Sama kan kenal Mbak Ape, teran bagus sama? Iya, kenal. Ape. Iya, jadi emang bagus. Oh, mana sama ya? Gitu. Jadi di sini pernah. Iya tadi ya. Mas kan dari juga keren saya. Aku positif tanggal 3 loh, berangkat April tanggal 3. Betul. Oh, iki malah kurang saiki. Iya gak apa-apa, insyaallah. Oke. Pokoke sekali ngene Kak. Sekali ana kok SMS, ngongkon santri tak kon jupuk itu. Iya. Terus aku cuma Pak, nyiapno naskah ilmiah. Aku cita-citaku sih tau ngaji ke sampean siji. Iki kan data sarang tak undi. Jadi santri kula tak undi kadang melo kadang oleh kadang ora tau oleh data sarang ora tau. Untuk depan. Kalau kan iso kan sama dari itu dulu bijak. Aku lagi mulai tidak benci bijak. Yang bapak itu kita suka. Aku kan karena dulu ke depan itu kan. Sebenarnya bagaimana? Ini benar-benar. Loh, bagaimana?